Sané mangkin petani ring Buléléng taler nglimbakang kawéntenan pertanian kesuna utawi bawang putih. Utsaha puniki kaaptiang mangda taler prasida nangiang ekonomi ring Buléléng. Pertanian kesuna utawi bawang putih sané mangkin kalimbakang olih kelompok tani ternak Manik Pertiwi, Désa Wanagiri, Kecamatan Sukasada. Désa puniki majanten becik katandurin kesuna. Tetanduran puniki sampun kakawitin saking petang sasih sané sampun lintang. Kesuna sané kalimbakang wiadin katandur irika wantah kesuna soroh Sembalun. Kesuna sané wénten irika taler prasida kanggén benih. Pikobet sané karepin para petani wantah méwehnyané ngruruh toya. Ring pangawitnyané, kelompok tani prasida ngasilang 7 ton kesuna majeng tanah sané jimbar ipun ahektar. Untuk pengembangan selanjutnya, kami masalah kendala itu ada beberapa. Yang pertama itu ada kendala masalah terbatasnya persediaan air. Air dan kemudian kekurangan sarana dan prasarana. Nah, itu. Nah, jadi itu hal-hal yang selama ini kami menjadi permasalahan di kelompok. Potensinya cukup luas ya dalam pengembangan bawang putih, khususnya di daerah Kecamatan Banjar, Munduk, Banyuatis, kemudian Gesing kan itu. Nah, belakangan ini akibat tadi memang pengaruh pengembangan komoditas padi, terutama padi model baru ini kan perakarannya cukup kuat. Itu juga berpengaruh terhadap perkembangan daripada tanaman bawang. Di sisi lain, semakin meningkatnya impor kan, luasan petani yang menanam bawang, bahkan sekarang ini hampir tidak ada pengembangan bawang putih di tingkat tradisional petani. Makudang-kudang wewidangan ring Buléléng katureksain taler prasida nglimbakang tetanduran kesuna, sakadi ring Désa Munduk wiadin Désa Banyuatis. Komang Yuda, Bali TV.